ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ʻae, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ʻae, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ʻae, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ʻae, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Pilina kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi o kēia pae ʻāina, e ka poʻe kūpuna me nā mākua aloha, e nā hoa Niʻihau me nā pua o ia māla, ʻanoʻai. E nā kumu me nā haumāna e mōhala ana ma ia malu e pili mai, a ʻo ka nanea i ke kani o ka ʻōlelo makuahine o ka ʻāina ko kākou mea e luana like ai. Aloha nō, eia au ʻo Puakea. ʻAe, aloha ʻo au, eia nō au ʻo Lolena. Aloha kākou, ʻo kēia ʻo Hauʻoli. ʻO ia ka leo i lohe ʻia kēia mau hola iho nei, a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō. Ua manaʻo ʻia i kēlā hopena pule aku nei, mālama ʻia ana kēia polokalamu ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Oh, maikaʻi. ʻAe. E, ua nanea kēia lā, kēlā pule aku nei, ua, ia, ʻano haʻalulu paha. ʻO ia. Ma muli o kēlā ka manawa mua loa i mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, no ʻeono hola, ʻelima hola. Kēia ʻauinalā, oh, nanea wale, noho wale au, nanea. Oh, maikaʻi, ia, maikaʻi kēlā. Ua lohe wau ma ke kalaiwa ʻana mai i Honolulu, kāhea wai. Oh, mahalo. I Kāneʻohe ʻoe i kēia lā? I Kaʻaʻawa. ʻO Kaʻaʻawa? Ia, aia ma, ʻaʻole, ma kahi hoʻolewa. Oh. Ma ka hale o kuʻu hoa, ua hala ʻo ia i kēlā pule aku nei a ia pule aku. Oh, ʻauwe. Peg Escola, he luahine maikaʻi ikaika loa. Oh, aloha nō. ʻAe. Aloha i ka ʻohana. Aloha nō ka ʻohana, ka poʻe hoa, ua ʻākoakoa mākou ma kona hale kēia lā. A hoʻonanea, ʻano pāʻina me ka hoʻomanaʻo ʻana iā ia. Paʻa kuʻu uea pāʻani wale. Lohe paha ʻoe kahi kanikani. ʻAe, ʻae, ʻae. Kau ʻau hoʻolohe. Kau uea kēlā. E. No laila, hoʻomaikaʻi wau ka, ka poʻe i mālama kēlā wahi pāʻina, he pāʻina hoʻomanaʻo, he maikaʻi, ua, ua nani. No, maikaʻi. Nui nā mea o kēia lā, ʻae? ʻAe. Hoʻomaka sala, pehea. Pehea ʻoe, ʻanakē? Maikaʻi. He kau hana kēia lā? ʻAe, hana. ʻO kuʻu wale. Oh, maikaʻi, mea nui kēlā. Hoʻomaha. ʻApōpō, ʻaʻohe kula. Ke kula. ʻAʻole. Pani ke kula. Hoʻi ka Pōʻalua. He aha kāu hana ka lā ʻapōpō? ʻAʻole mea, ʻaʻohe hana. Oh, noho ma ka hale. Noho ma ka hale, hana pūpū. Oh, maikaʻi. Noho nanea wale. ʻAe, maikaʻi. Me ʻAnakala Nikki. A hana ʻo ia ka lā ʻapōpō. Ah. Yeah. Ma ʻaneʻi nō ʻo Mama Alina. ʻO ia nō. Kanahele, ʻaʻole ʻo ia i hoʻi, eh? ʻAʻole. Ma kou hale ʻo ia? Ua kāhea ʻo ia kēia ahiahi. ʻO ia. A nīnau, a makemake paha wau hele, ʻaʻole hiki ʻo loaʻa KCCN. So ua hele paha ʻo ia me ʻĪlei me Kualoha. Oh, i ma kā E, Sans nīnau ma. wau, a ʻolua wale nō? A ʻo ia, ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole, me ʻĪlei, ʻo ʻo. Ma ʻaneʻi ʻo ia. ʻAe, ua hele lākou ma Waikīkī kēia ahiahi. ʻO ia. I ka pūpū. Oh. ʻAe, no kēlā ʻaha mele. ʻAe. Maikaʻi ana. ʻO mahalo kou hele ʻana mai, loaʻa ke kono e hele i kahi wahi maikaʻi loa. ʻAe, no ka mea, ke hana nei ka makua kekahi, aha, pia makahiki e no Pūnana Leo, ʻeiwa makahiki kēia pō, a aia ma Peresile. Oh, he paʻina kēia? E, ma kekahi hale ʻaina. Oh. E. Hala mai inā maopopo, hoʻokuʻu ʻia ʻoe. ʻAʻole pilikia. Hoʻomanaʻo, a kainō a hoʻomanaʻo, ua A kelepona kai ʻo ia. lākou a hoʻomaka aku. ʻAe. Ua nui ka manawa. ʻAe. E lōʻihi ana, ʻeā? E, ʻaʻole pilikia. ʻAe, lōʻihi ana Ma lākou laila ma paha laila. kāua. ʻAe, hele kākou. Maikaʻi wale. ʻO pehea ʻoe, ma hope, hele ana ʻoe i kekahi wahi? ʻAe, hele ana au i kēlā um, hemo kula, ka puka ʻana o Kamehameha. ʻAe. Ma NBC, kēia ahiahi. E puka ana kekahi hoa ou, ʻohana He hoa hānau, ʻohana no kaʻu wahine. Puka ʻo ia kēia. Hoʻomaikaʻi iā ʻoukou, e nā haumāna o Kamehameha. Hoʻomaikaʻi iā ʻoe, ʻAnela Hawalana. Maikaʻi nō ka hoa hānau o, o Kuʻulei, kaʻu wahine. ʻO ia. ʻAʻole wau i ʻike kēia pō ka, ka puka ʻana o Kamehameha. Mamake kekahi o kēlā poʻe haumāna hele aku i ka ʻaha mele. A paʻa lākou i ka puka ʻana. Oh, ʻae. He mea nui kēlā. Mea maʻamau kēia, hana ʻia ka lā Bash, eh? ʻO ia. Ka puka ʻana, ʻae. ʻAe, ʻae. Ka hopena o ka pule o Mei. ʻAe, ʻae. Ka lā kau pua. ʻO kēia paha ka pū, a mea, ke kula mua loa, ʻeā, e puka i kēia kau. ʻAʻole paha. ʻO nā kula ʻO kēia ka hoʻomaka paha o nā, nā hemo kula. Poina iaʻu, ʻike nō ka poʻe hana lei. ʻIke ʻo Pila, ua paʻahana ʻo Pila no ʻelua pule kēia manawa. Me ka puka ʻana o nā kula nui, kula nui kaiāulu, a ua hoʻomaka nā kula kūʻokoʻa. ʻAe. Manaʻo wau i kēia pule, ka hopena pule iho nei. ʻAe, kēia hopena pule aʻe o nā kula aupuni. Kekahi o nā kula aupuni. ʻO Kailua, puka ana i kēia Pōʻaono aʻe me Castle. He nui, nui nā kula. ʻAe. Paʻahana nā, nā mea hana lei. ʻAe, a ʻōhule nā. ʻO au, paʻahana wau i ka pō nei. Nehinei hele au ua piʻi i kuahiwi ma mea, Palisades. He inoa Hawaiʻi ko kēlā awāwa. ʻO Mānana. Mānana, i uka loa o, ʻo Mānana nō kēlā. ʻO i laila wau i nehinei me kaʻu keiki, ua ʻohi i nā palaʻā, ka ʻōhiʻa, ʻōhiʻa lehua, he aha hoʻi, pū kiawe. Oh, nui ma laila. I wili lei. ʻAe, nui nō. Aia kekahi, he aha kēlā? Mālama, wao nahele. ʻAe, ʻae. ʻO ʻEwa. He nui nā kanaka ʻāhai puaʻa ma laila kekahi. ʻO ia. Yeah. Hahai puaʻa So, ma hei kahi ʻaoʻao o hei. ka awāwa nā kanaka ʻohi pua no nā lei, ma kahi ʻaoʻao nā kanaka hahai puaʻa. Ai. ʻAe, a no maka, pono e makaʻala. Inā ʻaʻole lākou kī pū, maikaʻi. ʻAe. Ke lākou kī pū, ʻauē makaʻala. ʻAe, ʻae. Oh, kahi manawa. Ua lohe iho nei au, he puaʻa ko Niʻihau. ʻAʻole wau i ʻike. Aia nō i uka. ʻAe. ʻAʻole wau i noʻonoʻo. Puaʻa ma nā wahi a pau. Puaʻa hiwa. ʻO ia. Puaʻa ʻāhiu, noho lākou ma ke kuahiwi. ʻEā. ʻAluʻalu puaʻa ka poʻe o laila. ʻAe. ʻAʻole wau i noʻonoʻo. Akā, ua manaʻo ʻo liʻiliʻi paha hiki ke hōʻole ʻia ʻo he aha lā kipaku ʻia ka puaʻa inā he pilikia. ʻAʻole paha pilikia inā ʻai ʻia. ʻO ke kumu wehe ʻo Bruce mai kēlā mea makahiki aku nei, e. Nui loa nā puaʻa. Hoʻokuʻu lākou nā poʻe ma waho i ke hele ma laila kī nā puaʻa. ʻO ia. Yeah. Ua uluāhewa ka, ka nui o lākou. Hoʻomaka hou lākou i kēia mahina aʻe paha. ʻO ia. Yeah. ʻO ke hū mai nei ia. Yeah. Hoihoi. Yeah. ʻAʻole naʻe ʻoe ʻike i ka puaʻa ma kou piʻi ʻana i uka. ʻAʻole. Oh, ua ʻike kaʻu keiki kāne. ʻO ia. Kū ʻo ia me kēlā mau kanaka alualu puaʻa, kanaka hahai puaʻa. A nānā ko lākou maka, ʻike ʻia. ʻAʻole au ʻike, ʻike kaʻu keiki. Oh, yeah, yeah, ma laila nō, ma laila. Oh, maikaʻi kou maka. Ah. A lilo paha ʻo ia i mea hahai puaʻa kona nui ʻana. ʻAʻole paha. A inā pēlā pono e kūkulu i ka hale no nā ʻīlio a kūʻai i kēlā kaʻa Jeep. Hana pono. A ma Niʻihau, ʻaʻole loaʻa kēlā ʻano. ʻO ia. Hahai lākou me nā lio. Oh, yeah. ʻO ia. ʻAe. Pehea ka ʻīlio? Hahai me ka ʻīlio? Ah, ʻaʻohe ʻīlio o Niʻihau. ʻAʻole, kapu. ʻO ia. ʻAʻole wau ʻike. Kapu ka mālama ʻīlio ma laila. Kēia manawa, ua lawe ʻo Bruce kāna ʻīlio ma Niʻihau no ka hahai puaʻa ʻana. A waiho ʻo ia i kāna ʻīlio ma laila? ʻAe, waiho ʻo ia ma laila. Na kekahi. ʻEkolu paha, ʻehā paha ʻīlio. ʻO ia. Ke ʻo Bruce Lopikana. ʻO ia ke kai, ʻo ia ka mea hānau mua, ka hiapo. ʻAʻole, ʻo ia ka mea ʻelua. ʻO ʻelua. ʻAe. Akā, hele mau ʻo ia i Niʻihau. A hele mau ʻo ia. ʻO ia ka mea i male i kahi wahine Niʻihau. ʻAe. A no laila, na kekahi ʻohana ma laila mālama i kāna poʻe ʻīlio. ʻAe, na kekahi ʻohana. A, a hele ʻo ia hahai puaʻa. ʻAe. Hoihoi. ʻAʻole wau i ʻike, ua kapu ka ʻīlio Kapu ma ka laila. ʻīlio, ʻaʻole loaʻa ka ʻīlio ma Niʻihau. Pehea nā popoki? A loaʻa nā popoki. Loaʻa. Yeah. Nā moa. Nā pelehū, nā hipa, nā pipi, me nā lio. Nā ʻO ia kao. wale nō, nā holoholona ma laila. Oh, ʻaʻohe kao. ʻAʻole loaʻa kao. Oh, yeah. Oh, maikaʻi naʻe ke, kēlā kao. Oh, pilikia. Pilikia. hoʻi ka- ʻAe, ʻAi ʻaʻole nā mea a lako, pau. ʻaʻole makemake kēlā, eh? Yeah. ʻAi hewa ʻo ia. ʻAe. ʻAe, ʻai hewa. A kēlā manakuke, ʻaʻole loaʻa ma laila. ʻAʻole loaʻa. Lohe ʻoe, ua ʻike ʻia ka manakuke ma Kauaʻi. ʻO ia. ʻAe, ua ʻO ma ʻike mua ʻia. ʻaʻole loaʻa. ʻAʻole loaʻa. Oh. Ma ʻaneʻi wale nō, eh? Oh. Ua lawe ʻia i laila e ka poʻe mahi kō, a ʻike, poina iaʻu ʻo wai kēlā kahu o kahi ʻāina mahi kō ma laila, iho ʻo ia i ka uapo, kahi e lawe ʻia ai ka ka pahu me kēlā manakuke. Nānā ʻo ia i ka manakuke, a ua hī ka manakuke iā ia. Kīpeku ʻo ia i ka pahu i loko o ke kai. Oh. A ua make kēlā poʻe manakuke. ʻAʻohe manakuke i Kauaʻi a hiki mai kēia manawa, a ʻike ʻia iho nei. Oh. A makaʻu lākou, no ka mea, ma laila ka nui o nā manu ʻōiwi. ʻAe, Oh. Ma muli o ka ʻole o ka manakuke. Oh, pilikia. ʻAe, pilikia inā loaʻa. Oh, yeah. Hmm. ʻAʻole loaʻa ma Niʻihau. ʻAʻole. Ma muli o kēlā. ʻAe, maikaʻi. A loaʻa ka ʻiole, nā ʻiole A like loaʻa ʻole. kēlā ʻano ʻiole liʻiliʻi. A loaʻa. ʻO ia. Pehea ka mea nui? ʻAʻole loaʻa ka mea nui. ʻAʻole loaʻa. Oh. Oh, maikaʻi. Ka mea liʻiliʻi wale nō. Yeah. Ah, lawa ka pilikia i kēlā mea liʻiliʻi. Yeah. Loaʻa lākou makemake nā mea like ʻole, loaʻa ma laila. A ʻai ka, ka hua, ʻai ka uita, ka mea o loko o ka hale. Nā hua moa paha. ʻAi ʻaʻale paha. ʻAno nui. Mai laha ai ka Liʻiliʻi kēlā puaʻa. ʻano. Hele ka puaʻa ʻai ka mea, ka papaʻi nā mea like ʻole ma kahakai. No ka mea, Oh, ʻo ia. ka wī, e, ma nā wī. ʻAe. ʻAi lākou nā mea like ʻole. Nā iʻa. Kumu hana lākou, ʻae. ʻAi nā puaʻa i nā iʻa. Nā iʻa. Nā mea e ʻike ana lākou, Papaʻi. no ka mea, Oh, ia. maloʻo, e. Yeah, ʻimi lākou i ka lākou pono. Me ka māla a ka poʻe noho ma laila. ʻAe. E kū lākou i loko o ka māla. Hai o mea, o, hai o mea ʻoe o Bruce nā poʻe ma waho, inā makemake hele ma Niʻihau, a kī nā puaʻa hiki nō. Oh. Akamai. A uku kēlā poʻe iā ia. Uku paha lākou i ka laikini. Piʻi loa. Yeah. ʻO ia. Kaukani. ʻO ia. ʻAe. ʻAʻole kāua hele e ke hoa. ʻAʻole paha. Piʻi loa no ka, no kēlā. ʻAe, kēlā laikini. ʻAe. Ka hui ʻo Bruce wale nō ka mea hiki ke ʻāpono Me kēlā kēia, laikini. i, i nā wā i loaʻa nā, nā ʻano, nā hipa, nā kao he nui, he ʻano kauoha paha kēia, o he hoʻokuʻu kēia no nā kānaka hahai puaʻa? puaʻa, hahai kao, kia paha e kīpū i kou makemake mea e hoʻopau i, hoʻopau ai i kēlā. Pēlā ʻo Lānaʻi, ka wā e ulu ai ka helu o ke kia, loaʻa ke kia ma laila. Pēlā ma Maui, ma ma hoʻonui Haleakalā. lākou nā laikini, ka helu o nā laikini, a lawe ʻia ka poʻe kī. ʻAʻole naʻe lākou kī a pau loa. Mea mamake lākou e hele hou aku. ʻEā. ʻO like me kēlā ma Niʻihau. ʻAʻole lākou hoʻopau loa. ʻAʻole. No ka manawa wale nō i nui ai nā puaʻa. ʻAe. A ka poʻe noho ma laila, kī lākou i ka puaʻa, ʻai ʻia e ka ʻohana. ʻAe. Ah, noʻonoʻo wau kēlā ʻike ʻana inā ʻike ʻoe i ka puaʻa e ʻimi ana i ka pāpaʻi ma kahakai. ʻAno ʻakaʻaka kuʻu maka. He mea kekahi a ka puaʻa i ʻai ai a ua ʻike ʻo Bruce kēlā, ʻo ʻo Bruce, ʻo pono e, ʻeā, e hoʻolaha e. ʻO ia ka mea makemake hele Niʻihau kī nā puaʻa a hiki ke hele. ʻO ke kumu a wehe ʻia kēlā i kēlā makahiki aku nei. No wehe hou ana lākou i kēia makahiki. ʻO ia. Inā maloʻo. Ke maloʻo a nui loa ka puaʻa e ʻaʻole lawa ka mea ʻai. A kēia mau kanaka o waho, hiki ke komo a kau ma ka mokupuni o Niʻihau hoʻokahi lā wale nō a ʻAe. a hoʻi. A hoʻi me i ke ahiahi. Ke ahiahi. ʻEa. Oh. Like me kēlā ʻano mokulele tua, mokulele ʻōhua. Oh, so hele lākou ma kēlā He aha pinao, he aha ka ʻōlelo Niʻihau no kēlā mea lele i Niʻihau? Helekopa. Helekopa. Hele pinao. ʻO ʻano like nō eh, me ka pinao. ʻAe, ʻo ia ka ʻōlelo a nā kūpuna, ke nānā aku i kēlā helekopa, ʻeā? Ua, ua lohe mua wau kēlā ʻōlelo, ʻaʻole naʻe wau hoʻomanaʻo mai ia wā mai. ʻEā, Oh, ʻae, ʻae. He pinao. Ma ia kalani ʻAkana paha. ʻO kona ʻano, ʻeā. Ma laila mai paha. Maikaʻi kēlā manaʻo. Oh, he nō maikaʻi kēlā. Akā, he helekapa, ʻo ia ka ʻōlelo a ka poʻe mālama i kēlā hana. ʻAe. ʻO like me ka pinao, kahe ʻia e ka kamaliʻi o Niʻihau, eh? Kekahi manawa hele lākou poʻi i ka pinao. Kahe lākou he mokulele. Oh. ʻEā. No ka mea, hana ʻo Nani Kauaʻi no lākou, ʻaʻole anei? ʻO wai kekahi? A koʻu A koʻu ʻohana kaikamahine, ʻo Kanani paha. Kanani, ʻo ia. ʻO ia ka mea nāna mālama kēlā mea, eh? ʻAe. Ua hele mai ʻo ia me Lete, me ka wahine kaulana no kēlā hana o ka Smithsonian. Ma laila wau i launa ai me Kanani. Oh, ʻae, ʻae. ʻAe. Nāna mālama kēlā, eh? Ke makemake hele a hiki ke kāhea iā ia, nāna hoʻopaʻa ka lumi. Yeah. Ma ka noho. Paʻa pipiʻi 200 ia, ʻoi ka lā. Ka hele ʻana hoʻi. Kēlā kēia lā. ʻAe. Hele. Ka lā maikaʻi. Hele me ka Pōʻakai a Pōʻalima. ʻO ia. ʻAe. A ʻehia kanaka o ka lā pākahi? ʻEhiku o ka lā pākahi. ʻEhiku ka, ʻaʻole hiki ke hele ʻelua, ʻekolu huakaʻi e. Pa kekahi manawa ke ʻaʻole nui ka poʻe hiki ke noho ma laila, mau hola. ʻO ia? ʻAe. E na hoʻi me ka ʻauinalā, hola ʻelua, hola ʻai ʻole, hola ʻekolu. Oh. ʻO wai ka poʻe pailaka, he poʻe Niʻihau? Kepanī, ʻaʻole. Oh, he Kepanī? Kepanī, ʻae. ʻO ia. Ua kipa māua ʻo Ipo, Ipo Wan, aia māua ma Kauaʻi a ua hū ka manaʻo e hele i helekapa. Ua hele? ʻAʻole. Ia lā ua paʻa. ʻAʻole ʻo Kanani ma laila. Oh. Ua kuhi hewa hoʻi māua. E, ma ka Pōʻaono ʻaʻole hiki. Ke a ke hele ma ka lā. A inā e uku ka mokulele. Yeah. Pa pono e uku kēlā mokulele holoʻokoʻa e. Ah. A lele ana kēlā mokulele nou, nou wale nō ʻaʻole poʻe ma waho i ke kau. Akā pono ʻoe kūʻai i nā noho ʻehiku. ʻAe. Hou, hoʻolilo wale ka Aia lele kēlā mokulele. Oh, hiki ke kūʻai kaʻa hou. ʻAe, ʻae. Ua he manaʻo kēlā no kou mea pūʻulu hoaaloha paha. Kekahi lā pikiniki ma laila. Ke kono, Ma ke kahakai ʻehia hea kēia? kākou a uku like, ʻeā. Ma ke ʻaoʻao, ka ʻaoʻao hea kēia? Kū, ʻelua wahi a lākou kū ai. Oh, oh, Kū lākou ʻelua ma ka ʻaoʻao ma Kauaʻi, e. Mm. Pa maikaʻi hiki ʻoe ke hele ʻohi pūpū. ʻO ia. A, kuʻi ʻopihi paha. Oh. ʻAe? Oh, ma laila ʻoe uku ai i kāu lele ʻana. Hele ʻoe i ʻAʻole ma Niʻihau. Kauaʻi. Ia, akā, uku ʻoe, a kuʻi ʻoe i ka ʻōpī ma laila, lawe hou mai. ʻAe, hiki ʻoe ke lawe. Kūʻai aku, a ma laila e loaʻa ai kāu kālā. Oh, maikaʻi kēlā. ʻAʻole paha maikaʻi loa. Oh, he kanaka ʻoihana ʻoe. He kālepa paha. Akā, maikaʻi kou manaʻo. Kiʻi ʻoe ʻehiku poʻe hoa. ʻEhiku hoa. ʻAe, hoʻopaʻa kēlā mokulele, lele i laila. Kou wā waiwai. Ia. Ia, no ka mea, lohe wau, hele hou ana ʻo mea, ʻo Casimel mā. ʻO ia. No ka mea ke lākou hele hou. Oh, ʻO hele mua lākou. ʻO hele mua lākou, ua nui lākou i hele. ʻO ia. ʻO ia. ʻO Manu, ʻo Kaipo mā. Aloha, e. ʻO, ʻo me Aloha Delirium. A i ka manawa i hula ai ʻo ʻEhiku lākou i hele, ʻae. Kauʻi. Hele a kamaʻāina ka maka i kāna mea e hula ai. ʻAe. Nui nā poʻe i hele ma laila. ʻEā. ʻAe. ʻO kēlā lā kēia lā loaʻa kekahi, he malihini ka nui o lākou. ʻAe, malihini, loaʻa kēlā ʻano poʻe waiwai me ka ʻāina Kepanī, e. Hele lākou i Niʻihau. Akā, ʻaʻole lākou launa me ka poʻe e noho ana ma laila. ʻAʻole. A, mahalo. O pilikia ʻAʻole hiki, e. Pono kū ʻelua wahi wale nō. ʻO wai nā wahi e kū ai kēlā helekapa? ʻO Nanina me Kawaihoa. Nanima? Nanina. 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 Mm. Ka inoa kela, kela wahi kū ka moku e. ʻO ia. Ma mua ma Niʻihau, ʻae. He ʻāina palaha kela. ʻĀina palaha kela. Koho ʻia no kela. Pili koke i kahakai. Pili kahakai. Mm. ʻEhia mile ka mamao mai ke kaona mai Puʻuwai, Puʻuwai paha? ʻAno mamao. ʻO ia. Mamao. ʻAe. Oh, maikaʻi loa ka ʻElua palekana. hola paha. Komo ʻoe ma ka hale. ʻO ia. ʻAe. Ma ka wāwae, ma ka lio. ʻAʻole, ma ke kaʻa kalaka. ʻO ia. ʻElua hola. ʻAe. ʻAʻole ʻāwīwī ke kalaiwa ʻana. Mai poina. Ala mai. Me ka alanui, alanui lepo e. ʻEā, ʻae. Hele mālie. Akahele. ʻAe, ʻae. Hele mālie. ʻO ia hoʻi. A ʻo Kuaihoa, pili. Aia ma ke kai ʻaoʻao e aʻe. He, he alanui ko laila mai Kuaihoa a Puʻuwai. ʻAe. Loaʻa. ʻO ia. ʻElua hola ka holo ʻana ma kahi o. A ma ka ʻaoʻao Kuaihoa a kokoke ʻekahi hola paha. ʻO ia. ʻAe. Ka mea ma ka ʻaoʻao Kauaʻi ia ʻano lōʻihi. ʻO Kuaihoa, ʻo ia kēlā puʻu hea lā, puʻuone paha ma ka ʻaoʻao ʻākau o ka moku. ʻIke ʻia ke kū ʻoe ma Kauaʻi. ʻAe, ʻike ʻoe kahi me he mea lā he, he moku ʻokoʻa kēlā. Manaʻo au pili ma kēia ʻahu one. ʻO ia ʻo Kuaihoa, kēlā wahi one. Oh, hoihoi. Ke kamaʻilio wau me ʻoe pili ana iā Niʻihau, hū ka ʻiʻini e ʻike maka. Hoʻolālā paha kākou i ka lele ʻana ma ka helekapa. ʻAe. A noʻonoʻo wau. Manaʻo kēlā. ʻEā? Pehea kēia manaʻo inā lele kākou ʻo Ka Leo Hawaiʻi i Niʻihau paha, hoʻopaʻa leo i kekahi ʻohana ou ʻanakē? ʻO ia. Oh, he manaʻo wale. Hiki paha. He manaʻo kēlā. Leka iā lākou ʻo kēlā pono paha ma he aha lā, ma ka uea ʻole. A noi iā lākou e launa me ka helekapa. Hele mai ʻoukou i Kuaihoa. Hele mai ʻoukou i mea. I Ninina. ʻAe, Nanina. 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 Hele mai a ma laila kākou kamaʻilio ai. Oh, he manaʻo kēlā e kūkā ai. He manaʻo nō? Oh. Kū i ka wā kēlā inā hoʻolaha ʻia ma ka lekiō, Ka Leo Hawaiʻi, eia nō ma Niʻihau e kamaʻilio nei. Lele ka houpo o ka poʻe hoʻolohe. Oh, maikaʻi kēlā. ʻAe. He manaʻo kēlā. Hmm. ʻImi au i wahi kenikeni no kēia papahana. He manaʻo maikaʻi ia. ʻAe. ʻAe. A ma hope nō o kēia hola, e hālāwai ana kākou ʻekolu, ʻeā, me ka manaʻo o nā wahi e hele ai kēia kauwela. Oh, maikaʻi. No ka mea, he manaʻo ko kākou hoʻopaʻa i nā leo o ka poʻe kūpuna o waho. ʻAe. He waiwai ko laila. ʻAe. Oh, ʻae. ʻO ia kahi mea mahalo nui ʻia ma kēlā ʻaha ʻōlelo a ʻOHA, ka poʻe kūpuna i kipa mai, mai nā moku pākahi, a ua nanea wale i ka launa ʻana me ke kamaʻilio ʻana, ka lohe ʻana i ko lākou manaʻo. A mākou i loko o kēlā wahi hale liʻiliʻi, kēlā pahu o ma ʻae ka pūnana, a ua pumehana maikaʻi kēlā pūnana. Ma laila i lohe ai kēlā kā lākou ʻōlelo, ua, ua maikaʻi. Manaʻolana wau ua hoʻopaʻa maikaʻi ʻia nā lipine o ia lā. Ua hoʻopaʻa lākou i ka video. A manaʻolana wau ua hoʻopaʻa ma ka līpine kekahi i paʻa ai kekahi o kēlā mau manaʻo. Ua wikiō ʻia e? Ka nui, ka nui o kēlā ʻaha holoʻokoʻa. Akā, ua ʻike mua wau, ka hana a ka poʻe video, kekahi manawa mōakāka maikaʻi, kekahi manawa aia ka mea koʻikoʻi e kamaʻilio ana ma ʻō ala, a huli ka ka mea video i kahi hewa, aia ʻo ia e hoʻopaʻa ana i kekahi mea ʻē aʻe. ʻAʻole hiki ke ʻalo aʻe. Kukū ka poʻe i loko o ka lumi, ʻaʻole ʻoe ʻike he aha ka mea koʻikoʻi. ʻAe, ʻae, ʻae. ʻAe. A inā ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi kēlā kanaka hoʻopaʻa wikiō e paʻakikī. ʻŌ, ʻae. Lohe ʻino. Hiki ke hoʻopololei ʻia kēlā pilikia. A maikaʻi ma kēlā ʻaha ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, e. ʻO ia ka mea maikaʻi, e. ʻEā, he waiwai. ʻAe, ua noʻonoʻo nui wau i kēlā ʻaha ʻōlelo kēia pule. Ua loaʻa ka papa me nā ʻōlelo hoʻoholo ua hoʻouna ʻia mai ka poʻe o ke kōmike. A he waiwai ko laila. ʻAe. Kēlā hala, hālāwai ʻana me ke kūkā ʻana, hoʻopuka ʻana i nā mea koʻikoʻi. Manaʻolana wau e hahai ana ʻo, e ʻike ana ʻo OHA a me ke aupuni i ka waiwai o ia mau manaʻo. ʻAe, manaʻolana wau. Kahi hoʻomaka ʻia e nui ka poʻe. ʻAe. Maikaʻi. Ua hālāwai hou paha lākou. Hoʻolālā hou paha ʻo OHA i wahi ʻaha ʻōlelo. ʻEā. Maikaʻi. A laila, ʻo ʻoe paha ka mea unuhi. ʻO ʻoe paha. ʻAʻole. ʻAʻole paha. Hana nui e kēlā. He hana ʻokoʻa. Inā hiki ke hoʻokuʻu wale i ka noʻonoʻo, kahe maikaʻi, ʻaʻole ʻoe pilikia. Inā noʻonoʻo iki ʻoe, hele a huikau, ʻaʻole kahe pono. A kahi manawa, ua, ʻeā, um, hoʻohihi wau ka manaʻo o kekahi ʻōlelo e ʻōlelo ʻia nei, a poina iaʻu ka hoʻopuka ʻana ma ka ʻōlelo haole, hoʻolohe wale au, hoʻonanea au i ka hoʻolohe. A ʻō mai ka manamana lima o Hōkūlana iaʻu me ka ʻōlelo, e Kukea, ʻo kou manawa kēia. Eia au e hoʻolohe nei. Nanea wale i ka ʻōlelo. Poina iaʻu ʻo wai ke kupuna. Hoʻolohe wale au a ma kahi o ka hopena o kāna ʻōlelo, ʻaʻole lōʻihi loa kāna i ʻōlelo ai. ʻO Lanikapuni paha. A laila, ua hoʻomanaʻo wau, oh, ʻo wau ka mea unuhi. Hoʻopuka koke aku wau kona mau manaʻo e haʻi iho nei. ʻAe. Maikaʻi paha kekahi leo wahine. ʻAe. I kēia makahiki ʻekolu leo kāne. Maikaʻi paha inā aia hoʻokahi wahine paha. Akamai kēlā manaʻo. E like me kēia papahana, ua manaʻo ʻia maikaʻi kahi leo, mānaleo wahine i manakā ʻole ka lehulehu i kēia mau leo kāne. ʻO kohu like ko māua leo. Ke lohe wau ka lekiō, manaʻo wau kohu like, a ʻo ʻoe ka ka ʻono. Māua, māua ka palaoa. ʻAʻole ʻolua pū. Akā, ʻo, ʻo ʻoe ka, ka leo ʻokoʻa. ʻAe, ʻo kāua ka palaoa. A ʻoe ka paka pīneki. ʻO ia. Ka pīneki waiū paka. ʻO ia, a ʻo ia ka, ka ʻokoʻa. I ka hana a kēlā līpine ma ʻAleʻa mai me Kamuela, ua noi wau iā Pua Dorian e hele mai a kamaʻilio pū me kēlā manaʻo. ʻO ka leo wahine he mea ʻano. No, maikaʻi. ʻAe. Maikaʻi. I ʻole e moe ai ka poʻe mea, ka poʻe hoʻolohe, inā like loa ka leo, a ʻano, he luana kou, kou hana a ʻaʻole ʻoe hoʻolohe maikaʻi i nā ʻano lele mai kekahi a kekahi. ʻAe. A he manaʻo maikaʻi kēlā no kēia makahiki aʻe. ʻAe. Nui nā mānaleo wahine. ʻAnakē paha kekahi. E, e lā, he hana kāu. ʻO kāua paha, kāua noe mea. Oh, kāua noe kamanā. ʻAe. ʻO ka poeko ma ka ʻōlelo haole kekahi mea ʻano nui ma laila. ʻAe, ʻae. Pono e hoʻopuka wale aku me ka noʻonoʻo ʻole. Inā noʻonoʻo ʻoe i ka poʻe walaʻau nui. ʻO ia ke kumu i koho ʻia ai mākou ʻekolu, poʻe walaʻau nui. ʻIke ʻo, ʻike ʻia. Oh, ʻae nō, ua holo maikaʻi. ʻAe, mahalo nui iā ʻoukou. ʻAe, ka poʻe a pau. Hana nui. Manaʻolana wau, hahai ʻo oha, kēlā mau manaʻo. Oh, manaʻolana wau. ʻAe, he mau manaʻo maikaʻi ko laila, he alakaʻi ʻana kēlā. Pono lākou e ʻike ia. ʻAe, a kēia manawa, mōakāka kēlā mau manaʻo iā Manu me Pīkake, koe aku ka poʻe kahu, ka poʻe alakaʻi o kēlā, ʻeā, he poʻe limahana wale nō Pīkake me Manu, ʻaʻole hiki ke Ke hōʻeu. Hoʻoholo pono nā mea, ʻae. ʻAe, ʻaʻole na, na lāua e hoʻokuʻu ke kālā. No ka mea, nui lākou, e. ʻAe, a pono, e ʻāpono ka poʻe kahu waiwai. ʻAe. Aia ka mana me lākou. ʻAe. A me ke poʻo o mea lā. Poina. ʻO ia ʻo Kamaki. Yeah. ʻAʻole, he kahu waiwai ʻo ia. A ua hai ʻia ʻo mea, ʻo Dante? ʻO wai ke poʻo? ʻO ka pani hakahaka no Richard Paglinawan. Kala mai. Inā maopopo iā ʻoukou ka pani, kelepona mai. ʻAe, ua, ua poina. ʻAʻole ʻike nui ʻia ke maka, no laila, ʻo ia lā. ʻO Clayton Hee, he aha ʻo ia? ʻO ia ke poʻo o nā kahu waiwai. ʻEā, ʻo ia ka, ke alakaʻi nui. Eia lā, ua hiki ka hapalua hola ʻekolu. Hapalua hola ʻeaha? ʻEhiku. Like me aʻu kēia ʻauinalā, ʻo kēia ka hapahā hola ʻewalu, hapahā hola ʻehā. ʻO, kala mai, ʻehā. Ua lohe wau iā ʻoe ka ʻōlelo, eia nō ma KCCN 22 ma ka lekiō. Kala mai. ʻAʻole ke, ʻo ia ke ʻano o ka noʻonoʻo. Mahalo hoʻi iā Grace Pacific Corporation nāna e kākoʻo mai. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehitu, 7:30 PM. Hui, ʻo Aunty Malia Craver kēia. Ke hoʻolohe nei ʻoukou iā Ka Leo Hawaiʻi ma KCCN, Honolulu, 14 20 AM o ka lekiō. ʻEu ē. Mahalo e Aunty Malia. ʻEā. A no laila. Eo. Pehea ua pau ke kula nui i kēia pule nā hōʻike nui, ʻeā? Mahalo hoʻi. Hauʻoli loa wau. He haumāna ʻoe i kēia kauwela e Puakea? ʻAʻole. He hoʻomaha wau kēia. He haumāna ma kahi ʻano e komo ana wau kēlā papahana ma ka ke Kikowaena Komohana a Hikina, ʻo ia hoʻi East West Center. Loaʻa kekahi papahana hoʻokahi mahina no ka haku haʻawina ʻana, a ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi kekahi mea koho ʻia ma laila. ʻAe, no laila, aia ana mākou, ʻeiwa paha mākou kumu. ʻO ia? ʻAe, kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO Liana Honda, ʻo ʻIoliʻi Hawkins, ʻo wai hou aʻe? Loke Rose, lele mai ana mai Kaleponi mai. No ke aha kēia mau haʻawina? No ke kula, nā kula nui wale nō? No nā kula like ʻole. Like ʻole. ʻAe, kula kiʻekiʻe a kula nui. Kula kaiapuni kekahi? Oh, pehea ka kula waena? ʻAʻole ʻike ʻia. Eia nō. A, poina ʻO ia Makalapua kekahi? Poina. Manaʻo wau, aia ana ʻo ia. A ʻo Noi Losh, Noelani Losh, ma laila nō. ʻO Kahi White, ʻo kekahi o nā kumu kula kiʻekiʻe, kekahi o ke kula nui. A ʻo ka manaʻo nui, lawe ʻia mai nā mea maoli. ʻAʻole he haʻawina haku ʻia wale nō. ʻO ka leo kūpuna, ʻo ka wikiō paha, ʻo ka moʻolelo i paʻi ʻia i ke au kahiko, a ka manaʻo i ka hoʻohana ʻana i ia mea. Oh, maikaʻi. Maikaʻi kēlā. ʻAe, hoihoi, hoihoi kēlā ʻano. A ma lalo o David Heupel, ʻo kāna mea, hoihoi ʻo ia i ka poeko. ʻO ia wale nō. ʻAʻole ʻo ia hoihoi nui i ka ke akamai ma ke kākau ʻana, ma ka hiki ke heluhelu. ʻO ka mea nui, ka hiki ke hoʻomaopopo a hoʻopuka aku. ʻO kapa ʻia he, he aha lā, he proficiency, ka mākau ʻōlelo. ʻO ia ka mea mua e nānā ai, e, e ulu ana ka ikaika ma ke kākau inā ikaika ʻoe ma ka hoʻomaopopo. ʻO ia kekahi mea nui o kēia au, inā he kumu aʻo i kekahi ʻōlelo kamaʻāina ʻole. ʻAʻole ʻōlelo ʻē, ʻaʻole ka ʻōlelo Hawaiʻi he ʻōlelo ʻē. Akā, he mea nui kēlā nui ke kamaʻilio ʻana, kūkākūkā ʻana pili ana i ka proficiency. ʻAe, ke ʻano e aʻo ai. Ke hoʻāʻo nei kekahi ma ka ʻōlelo Hawaiʻi e haku i mau puke haʻawina like me Hokulani Cleland, ua haku ʻo ia kekahi puke ʻōlelo ʻōiwi and haku ʻia no nā kula kiʻekiʻe. ʻO ia? And oh. Paʻa ʻia kēia manawa, loaʻa iaʻu ka mea, ka pelaha, he aha kēlā? Ka pe, he aha ka huaʻōlelo? Pe, pelu? Pelu? ʻAe, Oh, ka pepelu. pelu, ʻae. Pepelu. Ka pepa pelu ʻia, pepelu. ʻAe, inā hoihoi kekahi e, e mea ʻoka i kēlā puke, paʻa ka puke kēia manawa. Oh, Oh, mamake wau maikaʻi. ʻike. No ka mea, aʻo ʻo ia ke kula kiʻekiʻe ma Kauaʻi. ʻAe, ʻae. And hoʻāʻo ʻo ia e haku i kēlā. Ua hoʻohana wau i ka puke i ka makahiki aku nei. ʻAno maikaʻi. Um, nui nā haʻawina A nui nā huaʻōlelo pili i ka Niʻihau. Oh. Nā ʻano mea ana lula. ʻAe, ʻae. Pili ka poʻe Niʻihau me Kauaʻi. Ma muli o kona noho ʻana ma Kauaʻi. ʻAe, ʻae. Hoihoi ana. Oh, maikaʻi. Nānā paha ana ʻoukou i kēlā puke i kēia kauwela paha. Hoihoi, yeah, hoihoi wau i ʻike. He manaʻo paha. ʻAʻole nui nā haʻawina i haku ʻia no ke kula kiʻekiʻe. ʻAʻole. ʻAno kūʻokoʻa nā kumu kula kiʻekiʻe, aia kekahi ma Kamehameha inā hoʻohana ʻia, inā ʻaʻole hoʻohana kekahi poʻe kumu i kēlā puke a Pua Hopkins. ʻAʻole au hoʻohana kēlā puke. ʻOhi wau i nā haʻawina mai ʻō a ʻō. ʻO ia ka hana ʻana, ka nui o nā kumu, ʻeā. A ua kōkua mai ʻo Liana Honda iaʻu kekahi kauwela, mea ua hui pū māua a ua kōkua ʻo ia e hōʻike mai iaʻu kekahi mau, a ua hāʻawi mai ʻo ia kekahi mau haʻawina o ke kula o Kamehameha. He kākoʻo maikaʻi ʻo ia. Maikaʻi kēlā kākoʻo. ʻO ia ka hope pelekikena o ka ʻahahui. A mahalo wau iā ia, noho ʻo ia i Hāmākua kēia manawa a lele mau ʻo ia no nā hālāwai a hoʻoikaika. He manawa maikaʻi paha kēia e hoʻolaha i ka ke koho pāloka hou no ka ʻahahui kēia mahina aʻe. E nā lālā o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, aia ana ke koho poloka no nā nā alakaʻi hou o kēia ʻelua makahiki ka noho ʻana o nā alakaʻi. ʻAe. ʻAe. A e kū ana kekahi o mākou e kū nei i moho hou, ʻo ia hoʻi, ʻo wau ka pelekikena e kū nei, a e kū ana wau i moho no kēia manawa aʻe. ʻAʻohe moho ʻē aʻe i ʻae mai e noho ma kēlā wahi, no laila e kū hou ana wau. A ma ka hope pelekikena, aia ana ʻelua moho, ʻo ia hoʻi ʻo Liana a me Hailama Farden, kēlā keiki i lohe ʻia ka lekiō i ka pule aku nei. Ma ka ke kākau moʻolelo, ʻaʻohe hoa o hoa moho o Keʻala Kwan, aia ʻo ia ma laila, ʻaʻohe moho hou no kēlā kūlana, no laila, nona ana. ʻAe. Me ke kākau leka, aia ʻelua ʻo Kahi White, ʻo ia ka wahine e kū nei ma ia kūlana, a ʻo Mea Poina. ʻO wai ka i ʻae mai e noho ma laila? E hoʻomanaʻo ana wau. Ma ka puʻukū, ʻaʻohe mea mamake i kēlā kūlana ʻo Makalapua ka mea e kū nei a e kū hou ana. A aia nā, nā hoa kūkā ʻekolu ma ka papa alakaʻi, ʻo ia ʻo Kalani Akana, Noelani Loesch, a me Hauʻoli Akaka. ʻAʻohe moho hou i ʻae mai e noho ma laila kekahi, no laila, e mau ana ko ʻoukou. ʻAʻole pilikia, ʻāpono wau. ʻAe, hauʻoli wau inā noho ka nui o ka papa, a no kēia kau hou, kēia mau makahiki ʻelua e hiki mai ana, no ka mea, ke hoʻoholomua nei mākou i kekahi mau papahana ʻano koʻikoʻi. Ua kamaʻilio mua kākou no ke keʻena ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, maikaʻi. Makemake ka ʻahahui e wehe i keʻena no ka lehulehu. I kēia manawa, ua ulu maikaʻi nā keʻena kōkua no nā haumāna o ke kulanui, aia ka poʻe kulanui e kōkua ana iā lākou. ʻO ka Hale Kuamoʻo, kōkua lākou i nā kula kaiapuni. Ka Hale Kākoʻo Pūnana Leo, kākoʻo i ka Pūnana Leo. A ma ʻō ma ʻaneʻi, aia kekahi mea kōkua, ʻaʻole naʻe nui ākea ko lākou palena. ʻAʻohe wahi no ka lehulehu. ʻAʻohe wahi no lākou e ʻae, kelepono paha lākou iā ʻoe ma ke kula, kelepono lākou iā mākou ma ke kula nui i ka manawa a pau. Kelepono mau. Ma Pūnana Leo pū. ʻAe, a kelepono kuhi ʻia aku, kelepono lākou i ka hale hōʻikeʻike a kuhi ʻia ʻo kelepono ʻoe i ka Pūnana Leo. Kelepono ʻoe i ke kula nui. Hāhai puaʻa, he hana maʻalahi kēlā hāhai pane ʻōlelo Hawaiʻi, he lōʻihi ka hele. Nā kāhea ma Pūnana Leo. ʻAe, ia, me ka, e, e, e. No kekahi kōkua, e. ʻAe, a he mau nīnau maikaʻi kā lākou, ʻaʻohe wahi e hele ai. No laila, he manaʻo ko mākou hoʻokumu i keʻena e pane i kēlā mau nīnau, hāmama nā kelepona i ke kakahiaka. A no ka lehulehu kēlā. I ka ʻauinalā, no nā kumu a me nā, nā poʻe hana ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Oh, maikaʻi. Me he mea lā, ʻelua keʻena ma kahi hoʻokahi. ʻAe, ʻae. No ka mea, ʻaʻole lawa ana ke kālā e hoʻonui wale a hāmama mau. ʻO ia ma laila ka pilikia. A inā kū kēia keʻena no hoʻokahi makahiki paha a ʻoi, ʻike koke kākou ma hea ka ka makemake nui. Inā nui ʻino ka noi a ka poʻe o ka lehulehu i kōkua, ma laila e hoʻonui ai. Inā nui ka, ka noi a ka poʻe kumu, ma laila e hoʻoikaika ai. He. ʻAe, maikaʻi. Oh, he, he hoʻomaka kēlā. A hiki ke mālama ʻia i ka ʻauinalā kēlā ʻaoʻao. No nā kumu, no nā papahana ʻōlelo Hawaiʻi, ma laila e mālama ʻia ai nā puke, nā haʻawina, nā mea hiki ke hana ʻia ma lalo o kēia keʻena. Nui koʻu hoihoi. A nui ka poʻe kākoʻo mai nei a ke ʻimi nei lākou i ke kālā a lawa ai kēia keʻena. A e nui ana. ʻAe. Hoʻokahi haneli 70 kaukani kālā no ka makahiki hoʻokahi. ʻAʻole loaʻa iaʻu. A ua ʻae mai kekahi poʻe ʻoihana. I kēia mau lā, aia ka poʻe Hawaiʻi ma nā kūlana kiʻekiʻe o nā hui ʻoihana. A ua ʻae lākou e kōkua mai i ka ʻimi ʻana i ke kālā e pono ai kēia keʻena. Mahalo nui. Oh, maikaʻi. Pono lākou kōkua e ai iā lākou, e. ʻAe, he mea. Nā kālā iā lākou. ʻAe, a he mea kēia e kākoʻo i kā lākou hana kekahi. Me ka nui o kēia poʻe ʻoihana, ua ʻimi lākou i ke kōkua ma ke kula nui, ma Kamehameha paha, ma Pūnana Leo. Kākoʻo mau, kōkua mau ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi iā lākou. No laila, he ʻano pānaʻi like kēia, he, he kōkua aku, kōkua mai. Pēlā nō e pono ai ia. ʻAe, a nui ko lākou. A holomua ai nā mea. ʻAe. ʻAe. Nui ko lākou hoihoi, ua launa wau, hauʻoli au e launa mai i kēia poʻe Hawaiʻi akamai. E nā hele mai a nānā, e nā hoʻolohe. ʻAe. Yeah, inā lākou ʻaʻole hele a ʻike maka, ʻaʻole hoʻo mea, a lākou maopopo, e. ʻAe. Paʻa lākou. Nā mea e hana ʻia nei. ʻAe. Paʻa lākou i kā lākou hana. A ma muli o ia hana, ua loaʻa kā lākou kālā me ko lākou poʻe hoa ikaika, ka hoa he aha lā, waiwai kekahi. A ʻoiai lākou e paʻa ma laila, ua hana nui ʻoukou kumu a me mākou kumu, a ulu ka ʻōlelo ma laila. Mamake lākou e kākoʻo i kēlā hoʻoulu ʻana. A kekahi o lākou, mamake lākou e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e like me Nākila. Nānā lākou iā Nākila, eia lā ʻo ia kahi mea nui. Hele mai ʻo ia mai ka. Mākaukau ʻo ia. Ka wā kākou ma ʻō. ʻAe. A he poʻo ʻo ia no kona hui ʻoihana ponoʻī a ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia. Nānā kēia poʻe hoa ona me ka ʻike, inā hiki iā ʻoe ke hana, hiki iaʻu ke hana. No laila, ke ulu nei ka hoi i loko o lākou. A ʻo ia. Pehea lā inā hiki i ka hope pelekikena o ka ka panakō mua o Hawaiʻi ke ʻōlelo Hawaiʻi? Hoihoi, ʻeā? Ho, ʻae, ʻae. ʻAe. A ʻo ia kekahi manaʻo nui ma kēlā ʻaha kūkā o ka. pule aku nei. ʻAe. Pono kekahi kanaka i hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi a pau. ʻAe. Nā panakō, nā hale kūʻai. ʻAe, ka haukapila, nā wahi like ʻole. ʻAe. ʻAe. Yeah, inā. ʻAʻole no ka lilo wale nō i kūkula, e ke lilo i nā mea like ʻole. ʻAe. Hoihoi wau kēia lā, ua kamaʻilio wau me kuʻu poʻe haumāna ma Waiʻanae, hoʻolālā mākou i ka lā e hoʻomaka hou ai kēlā papa. A puka mai ka manaʻo maiā lākou mai, ua noi lākou iā oha e hoʻokumu i kikowaena ma Waiʻanae, ma kekahi, ma Nānākuli paha, ma ʻIli paha, he hale a ma laila e mālama ai nā papa ʻōlelo Hawaiʻi, nā papa hula, nā, nā mea Hawaiʻi. No ka mea, ʻaʻohe wahi ma laila e mālama mau ai nā, nā papahana Hawaiʻi. A kaʻu wehewehe ʻana iā ia, oh, ʻo ia kahi manaʻo i puka mai ma kēlā ʻaha ʻōlelo. A manaʻolana wau, lohe ʻia kēlā manaʻo mai nā ʻaoʻao ʻelua, ʻeā, mai loko mai o ka ʻaha ʻōlelo, mai loko mai o ke kaiāulu. Lohe paha ʻo oha kēlā manaʻo a noʻonoʻo lākou i ʻano i hana e hoʻokō ai kēlā manaʻo. Maikaʻi kēlā inā loaʻa ma nā wahi like ʻole. ʻAe. Ma Waiʻanae, ma ke kaona, ma kēlā ʻaoʻao Koʻolau. ʻAe. Inā loaʻa e keʻena e, a maikaʻi. ʻAe. ʻAe. ʻAʻole hele ʻimi aku i kekahi wahi e. ʻO ia ka, ʻo mālama mau. Pono ʻoe noi i ke kula paha e aha lā. Mau hana kēlā. Ua luhi kaʻu papa i ka noi ʻana i wahi e mālama ai ka papa, no laila ua mālama ʻia ma ka lumi hoʻokipa o kekahi hoa. A piha kuʻi ka lumi hoʻokipa o kona hale, 30, 40 kahi manawa. Aia mākou i loko o kona lumi hoʻokipa. ʻOluʻolu ʻo kona ʻilabān me kāna wahine ʻo Kapiʻolani. Hoʻokipa maikaʻi lāua i kēia poʻe he nui ʻino me ka ʻoluʻolu mau. A hala hoʻokahi makahiki o ia hana, ʻōlelo wau i ka poʻe o ke kulanui, ʻaʻole pono kākou kūkulu i mau papa aʻo, lumi papa, pono kākou e kūkulu i mau lumi hoʻokipa. Ma laila e mālama ai nā papa. No ka mea, holomua maikaʻi ke aʻo ʻana ma ka lumi hoʻokipa. ʻAe, ʻae. Ke hiki ke noho a hoʻonanea kekahi ma ka papahele, mea hāliʻi ka moena. Maikaʻi kēlā no ka ke aʻo ʻana. ʻAe. Aia nā kamaliʻi e noho wale ana. ʻAe. Poʻe kūpuna, aia nō ma ka pūneʻe. ʻOluʻolu ana ka poʻe hele mai Haumea e, e kipa mai. A ʻoluʻolu ka poʻe e lawe mai i ke keiki. ʻAʻole lākou makaʻu e lawe mai i ke keiki. Kahi manawa lawe mai ke kupuna, ka makua me ke keiki, me ka moʻo. A he maikaʻi wale kēlā. Hoʻi i ka hale me ka ʻike like, ʻike like, a hiki ke hoʻohana ʻia ma ka hale. Waiwai. No laila, e hoʻomaka hou ana kēlā papa i ka Pōʻakolu mua o Kepakemapa. Nāu nō mālama. ʻAe, ʻae. Nene, he hui maikaʻi wale. ʻAe. ʻOluʻolu wale. ʻEleu ʻoe. He ʻeleu lākou. ʻO lākou kai noi mai a na wai e hōʻole ke aloha. ʻAe. Yeah. He aia ia ma ka ʻāina hoʻopulapula. ʻAe. Inā ʻeleu hoʻi kekahi, he wahi maikaʻi kēlā e mālama ai ka papa. Nui nā ʻāina hoʻopulapula o Oʻahu nei, inā loaʻa kahi papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Papakolea ʻoe, ma Nānākuli ʻoe, ma Hoihoi. Aʻo ana wau kekahi papa ma Waimānalo, kēia kauwela, no nā mākua. ʻO ia? Ma ke kula haʻahaʻa ʻo Pope ma Waimānalo. No nā mākua o Waimānalo ua noi mai Oh, ʻekolu mau makahiki ua noi ʻia kēia. Hōʻole wau, you know, paʻahana wau ua hōʻole a kēia manawa ʻae, ua pono. So, He hana nō, akā, ʻae, akā he naʻe, waiwai. He waiwai, na, na, nā mākua o Waimānalo, nui kā lākou mau keiki kaʻu mau papa ma Kailua. Na lākou i, i noi no kekahi Oh, papa. maikaʻi kēlā. Na lākou e mālama, hoʻolālā, Hoihoi kahi e nei Na lākou e. lākou e noi, e na kekahi, ʻo Kahulu Landgraf, he kumu ʻo ia ma, Oh, ʻae. oh, kamaʻāina paha ʻoukou iā ia. Ma mua, hana ʻo ia ma lalo o ka DOA, ka papahana kupuna, ia. ʻAe. Oh, nāna e mālama i kēia manawa. Oh, maikaʻi. Ua noi ʻo ia iaʻu. Waiwai. So, hauʻoli wau. ʻEā. A pōʻahia kēia papa? Nā Pōʻalua, Pōʻahā, a hoʻomaka i ka lā 16 o Iune a pau i ka pule mua o ʻAukake. Oh, he wahi He, papa ʻae, a, ʻumi yeah. pule paha a pau. Oh, he maikaʻi Yeah. kēlā. Akā, inā holomua, he manaʻo e hoʻomau, a ʻaʻole pau. ʻAe, ʻae. ʻO ka waiwai o kēia papa aʻu ma Waiʻanae, ua holo no ʻelua, ʻekolu, ʻehā paha makahiki kēia manawa, ʻae. A kekahi o ka poʻe o ia papa, ua hele lākou no ia manawa holoʻokoʻa, ʻano maikaʻi kā lākou ʻōlelo ʻana. A kēia manawa, aʻo lākou i ka ʻōlelo ma ke kula, a hoʻohana ma kā lākou hana. No laila, ʻaʻole pono wau hele i kēlā mau wahi, ʻo lākou ke hana nei. A he, he mea kēia e hōʻolu aʻe ka, ka helu o ka poʻe hiki. ʻAe, ʻae, maikaʻi. ʻO ia ke kumu, hoʻopili mau wau kēlā a lipine ʻulaʻula ma kuʻu paiki, no ka mea, ua hoʻopaʻa ʻia ke kula ʻo Māʻili, No ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō, no ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi, ua hoʻohanohano ʻia kēlā kula holoʻokoʻa. Hoʻohanohano lākou ka ʻōlelo Hawaiʻi. A he haumāna kaʻu ma laila, he mau haumāna kaʻu ma laila, ka poʻe ʻeleu a me kekahi poʻe mākua o ka Pūnana Leo, a lawa kēlā ikaika e hoʻokele i kēlā hana. ʻAe, he waiwai. ʻAe, he waiwai ko laila. Mahalo wau i nā papa mākua. Nui ka leʻaleʻa. Maʻa wau, maʻa paha ʻoe ʻente, aʻo i nā kamaliʻi, aʻo i nā ʻōpio. Kahi manawa he hoʻoluhi kino wale, hoʻoluhi ka noʻonoʻo. Akā nā mākua, leʻaleʻa wale. ʻOkoʻa e. ʻOkoʻa ke ʻano. He ʻiʻini ko lākou e aʻo mai. ʻAe. A kohu like ko lākou ʻike me kou. A ʻōlelo ʻoe kahi mea hoʻomake ʻaka. Maopopo iā lākou. Maopopo e, ʻae. ʻAkaʻaka like. Nā keiki ʻaʻole. ʻAe, pā ka makani, naue ka lau o ka niu. ʻAe. ʻO ia, ua nanea wau kēlā hana me ka papa mākua ma Pūnana Leo. Ua hana wau ma laila no ʻelua makahiki. ʻElua makahiki. ʻAe. Ikaika hoʻi. Nui ka ʻiʻini. ʻAe. A ʻike ʻoe, luhi nā mākua, pau iho nei kā lākou hana, hele mai i ka papa, akā, kupu mai kēlā ʻeleu. Ua hana maikaʻi. ʻAe, kēia manaʻo, mākaukau lākou. Hiki ke ʻōlelo, e. Pūʻiwa wau, ua alakaʻi wau i kekahi hui o lākou. Hiki lākou ke ʻōlelo kēia manawa. Ma ka hale aliʻi ʻo ʻIolani, ua ʻōlelo paha wau, ua kamaʻilio paha kākou. Ah, nanea wale. A ka poʻe pueko o Uluwehi mā, a ua holomua maikaʻi ʻo ia. A ka poʻe ʻē aʻe o kona ʻohana mā, ua maopopo maikaʻi kaʻu ʻōlelo iā lākou. A lākou ʻoluʻolu loa e hoʻopuka mai, no ka mea, ʻaʻole lākou maʻa loa iaʻu. Akā, ua hoʻomaopopo maikaʻi a ʻike lākou, ua maikaʻi wale nō. Hele ʻo Noenoe ʻimi i kekahi hoa kamaʻilio, hoʻi mai me ka hoka. Mai hāʻawi pio. Inā ʻo ʻoe ka mea i kelepona mai, ua pio ua ʻoki kou laina. Kelepona hou mai. A na noe e hoʻāʻo e pane mai ke kelepona. ʻUmi minuke i koe e pau ka papa ʻana, ka polokalamu. E Noenoe, he manaʻo paha kou? ʻAʻole. Luliluli wale nō ke poʻo. ʻO ia ana. A, a ua hoʻomaka mākou i ka hui kamaʻilio ma Kahakai. Oh, ʻae, pono i hoʻolaha. Kahi lā. Kipa mai ma Ala Moana. Kēia kēlā hui kamaʻilio i mālama ʻia no ʻekolu, ʻekolu paha makahiki. A laila ua hoʻomaha kēia makahiki no ka mea ua paʻa wau ke kula. Ma kai, ma kēlā moku hoʻokalakupua. Kapa ʻia ʻo ʻĀina Moana. ʻO ia ka inoa Hawaiʻi o kēlā wahi. ʻO ʻĀina ma ka moana. ʻĀina ma ka ʻili moana. ʻAe, akā he ʻāina hoʻokalakupua no ka mea kūkulu ʻia ma ka ʻōpala. ʻAe. Ua kau lākou ka ʻōpala, a laila uhi me ʻāina ka lepo. hoʻopiha kēlā. ʻO ma mua he komo mea, ʻāina komo ʻōpala kēlā. He kai kēlā. ʻO, he kai. Ua hoʻopiha lākou me ka ʻōpala. Oh, me ka ʻōpala. Uhi me ka lepo. Oh. Nā pōhaku. ʻAʻole au i ʻike. Nā pohā. Oh. Like me Ala Moana mā, eh, a poʻe ʻāina hoʻopiha kēlā. Yeah. A iaʻu e alakaʻi ai i ka poʻe hui i loko o ka hale aliʻi ʻo ʻIolani, kuhi aku wau kēlā hale aupuni pekelala. He kai kēlā ma mua. ʻAe, ʻae. Ke awa kū moku aia ma laila, ma kokoke i ka mea A hiki kēlā alanui o ka Mōʻī Wahine. Kēlā alanui o Mōʻī Wahine, ma laila ka ʻili kai. ʻAe. A laila ua hoʻopiha ʻia kēlā kai a No kēlā ʻaoʻao Ala Moana mā hele aku i Waikīkī, e? Nui ka ʻāina hoʻopiha. Yeah, no ka mea waiwai kēlā. Laki ʻaʻole piholo e. Ke emi mai a uwe. Kulu paha ke kai i loko o kēlā papahele o lalo. Inā noho ʻoe ma kahi keʻena o lalo, kulu paha ka wai ma kou papa, kou ea, paia. Ma neʻi nō. Ma kēia ʻāina nō. Kahi o KCCN. He kai ma mua kēia. ʻAe. ʻAe, ma mua, ma kai nei. ʻEā. No ka mea, aia ʻo Hale Kauila, ʻo kēlā hale ma ʻō ala, a kahi e kūkulu ʻia nei kēlā hale hou ma neʻi, ua kū ka Hale Kauila, manaʻo au. No laila, he, he ʻāina nō ma ka pili kai. A kēia manawa, aia kēlā alanui ākea, a me Aloha Tower mā. ʻEā. Mea, ua hoihoi lākou ka ʻeli ʻana i kēlā wahi no ke kūkulu ʻana i ka hale hou. Ua hoihoi lākou i nā Nui nā mea waiwai, ia. A, nā mea o ke au kahiko, ke au i hala. Hoʻouna. ʻAʻohe, ʻaʻohe mau mea nui i mea loaʻa i kahi mau ʻōmole kahiko. ʻO ia paha, yeah. Oh, ʻae. ʻO ia wale nō. ʻAʻole lākou i ʻike pono inā ʻo ia ka pā hale o Hale Kauila, a pili koke paha, akā ua ʻike lākou he ʻāina kēlā ma mua a noho ʻia. Ua hoʻouna ʻia ka poʻe ʻeli lepo, kēlā poʻe. ʻAe. ʻAe, ʻae. ʻEli kahiko, ʻeli mea kahiko. ʻO ia, kūkulu nui ʻia ʻo Honolulu, uhi ʻia ka nui o nā mea kahiko. ʻAʻohe mea i koe. ʻAe. Koe ka ʻōlelo Hawaiʻi. Eia, a he mea kahiko nō. ʻAe. Eia He manaʻolana kēia, ʻaʻole pono kākou e ʻeli no ka ʻōlelo Hawaiʻi i hoʻokahi haneli makahiki mai kēia manawa. ʻAe. Wili wale ʻoe i kau mea pihi lekiō a 14 20. ʻAe. 20. ʻO ia kuʻu kalaiwa ʻana mai, mai likelike mai. A lohe wau iā ʻoe me kēlā ʻōlelo, eia nō mākou ma ka helu 20 o ka lekiō. A ua lohe wau a hala kahi kekona a noʻonoʻo wau, aihea ka 14? Ma mua i koʻu hoʻomaka ʻana ma ʻaneʻi, kai, a, mai ke kula nui mai a hiki i kēia keʻena, kahi manawa puka hewa hui hewa ka, um, ka inoa o kēlā keʻena lekiō o ke kula nui, e, ke tīʻuhē. Ke tīʻuhē! And hoʻolaha ia, oh, ke hoʻolohe nei ʻoukou iā, mea, FAMU, 90 kumā mea, ke tīʻuhē, a, kū wau, oop, kala mai. Hoʻopio wale i ka ipu leo me ka hilahila. Noho mū. A he noho mū. ʻO wau ka leo hoʻolaha no kēia keʻena lekiō ma ʻaneʻi o ʻae, kēlā helu. Iā ʻoe e ʻōlelo nei i kēia ahiahi, ʻaʻole ʻoe i lohe paha ua hoʻokani ʻia kou leo ma kēlā ʻano ʻē, ua lohe kou leo ʻelua manawa, ʻelua ʻaoʻao, ʻaʻole lohe ʻia ma KINE. ʻAe. Aia nō ia. Pili loa kēlā lumi i kēia keʻena nei. A nīnau. Nā manawa a pau e hoʻolaha lākou i kēlā. ʻAe, pūʻiwa wau, no ka mea, ua hoʻopaʻa ʻia me ka noʻonoʻo ʻole, a ua ʻōlelo wau ma ia mea, oh, eia nō nā pono a pau pili iā Hawaiʻi nei, ma kain, a kuhi hewa kekahi poʻe hoa, ma kai. Akā, ʻaʻole wau mamake e ʻōlelo ma ke inu ē. Ua manaʻo oh, ke inu ē. Ke inu ē. Ke inu ē. He hīmeni paha kēlā, ʻaʻole wau ʻike. Oh, kamaʻilio iho nei māua ʻo Kawika, ʻo ia kahi limahana ma ʻaneʻi, nāna i hoʻopaʻa kēlā leo. Hoʻo, ʻaelike māua, ʻae, pono e. hoʻopaʻa i mea hou. Oh, ʻae, ʻae. Ua hele a maʻa ʻo Honolulu ʻae. ka hoʻololi. ʻAe, maʻa kaʻu mau haumāna, maʻa kaʻu mau keiki. ʻAkaʻaka wau. Nīnau kekahi iaʻu kekahi lā, Kumu, ʻo ʻoe ka mea ma ka lēkiō? ʻAʻole. No ka mea, like ko kāua leo. Oh, me mea lā, ʻo ʻoe, kohu kou leo. ʻAe. A ua haʻi wau iā ʻoe, ua kipa wau ka papa a Noe, Noe Mon. He, he kumu ʻo ia kēia kauwela papa makahiki mua kau ʻelua. No laila, ʻano holomua kana poʻe haumāna. A ua hoʻolauna ʻia wau, ua hele wau kōkua i ka hīmeni ʻana, no ka mea ʻaʻole ikaika loa kona leo, a ke kūkulu ʻia nei ka hale, pili koke kona lumi e aʻo nei, he leo nui koʻu. No laila, hoʻolauna ʻia, kamaʻilio iki mākou a nīnau mai ʻo Noenoe iā lākou, ua kamaʻāina paha ʻoe iā Puakea? ʻAʻole lākou kamaʻāina, poʻe ʻōpio kēia, ʻaʻole lākou i komo mai i ka papa. A ʻōlelo aku wau kēlā ʻōlelo, oh, ʻo ia, ua hoʻohenehene wau iā lākou, ʻaʻole lākou kamaʻāina ke mele ʻo He ʻOno. ʻAʻole ʻoukou hoʻolohe iā KCCN? ʻAno luliluli lākou. ʻŌlelo au, Pehea, ʻo KINE paha? E ʻano kū nō kekahi, a hoʻopuka wau kēlā ʻōlelo a kamaʻāina loa lākou. ʻO ʻoe kā! Ka mamake lākou i he aha kāu e ʻōlelo? Pono a pau. Ke lohe ʻia kēlā pū, kēlā kani a ka pū, maopopo, oh, e, Eia aʻe ka leo o Puakea. Ua ʻōlelo wau aia au i ka pū kuni ahi. A pau kaʻu ʻōlelo, pohā ka pū kuni ahi a hoʻolele ʻia wau. Mea, ma hape pono o kaʻu ʻōlelo, aia kekahi kani nui. Wahi a ke keiki, he poʻi ʻana o ka nalu. Manaʻo au he kī ʻana o ka pū. ʻAe, eia lā i ka hope, minuke hope loa. Oh, mahalo. Mahalo nō. Mahalo ko ʻoukou ahonui, ʻo mākou ʻekolu ka poʻe hoʻokipa a ka poʻe kipa. ʻAe. Ka, kahi manawa, pēlā hoʻi. ʻAe, ʻo ia nō. Ka mea nui. Kākou nō nā poʻe kipa mau. ʻO ka leo Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka lekiō, ʻo ia ka manaʻo nui. ʻAe. Mahalo iā ʻoe, Aunty. ʻAe, mahalo iā kākou a pau. ʻO ia nō. Mahalo i ka poʻe hoʻolohe. ʻAe, a hui hou kēia pule aʻe. Hui hou i ka pule aʻe. Yeah.